Ayan. O, greet mo si Granny. Bilis. Ano? Ako naman sa kanya ko naman doon. O, greet mo si Granny. Neneng. O, greet mo naman si Granny. Boss. Merry Christmas! English ba? English. How's America? Asan na si daddy mo? Ayan, nahanda namin, me. Chicken barbecue, lamb chops lang, Spaghetti. spaghetti, caldereta, tsaka kare-kare. Greet mo si Granny. Hi. Christmas. Madel. Ay, Merry Christmas. At puno kare-kare. Kumakain na naman. Kain na naman. Kanina, spaghetti. Oh. Greet mo si Granny. Merry Christmas. We wish you. Oy, We kanta. wish you Merry Christmas. We wish you Merry Christmas. We wish you Merry Christmas. Happy New Year. Oh, ikaw. Ayaw. O, ayan si Jingme. Bagong gising, nakataas pa buhok. Yeah, palislaway. Ano yan nasa hair niya? Kulangot. Naantok na kami. Atat na sila magbukas ng Na gifts. magbukas. Ng gifts. Uy! Bet! Nasa si daddy? Gisingin niya si daddy. Gising na sila mama kapag Ben, napakain kayo.